Ia, o Oe Male Tulafono i Asfarele o Vaiaso Taitasi e fia nganga ia o toe mausi avanoa ia mastato filo inga i mala sunga le li sa tini ia tuman vau Siki AH-SHEW ia ile nei vanga na aso o te whaapea tuai ma lor soifua male langi malo sunga le li sa tini. Ja, sy vermoeia as ek net toe la le fiafi. Ia whawhile te fo i le pe o tātou te nuu. Mo me tātou whasara launga nei tū la le asfareile. Ia whape fo ia una pa ia le tū so la whasa whatawhai tau langa. Tātou paanga ma sani fo, ia me se fo i ta mamti nā mātutua. Ia o tātou wō ma paanga fo i lunga lo pinga te whailangi. Ma lor sei fo monuia, ma lor fo lau, ma lor fo ngā luna meri ke aka i men. Ok, vai, ko peo e misia kaka mo o seu ngi vanga. O fia wa. Kalo sia o ngi koe sau. Kalo sia o ngi koe sau. Oi, e kere au, kero whare lau ka kei lo, asa mama skapa ua mai wedding ko. Ia, salo whatilu so po ia pone ko whawe se man. Manu ia le au mawai i Wellington, ia. Fai fo i o le ngā alinga i pia i fo i mai. Ia, o le tato fai wha malo lava le tasi a tumone vau. O le ea mele ia so a tumoroa fo i ia mele i ngaluenga neva ia so. Ia o neva ia so fai siwa pisi neva ia so. Te lau fo inisi o whaafitauli, te fo inisi o mata upusa whaataritano ina mo tātou tino. Ia ai... O le ngangi di whakakoe amaka se furungangi, a le wusau ke whaku, ke kaupuri moe aku. Ai, o le vai aso le nei, o se vai aso le ngatana le leile tau. Ia, ai whakumpupula ia e hori, kero rau sori ngā whaisori ngā kulafonga ne mes. Ia, e moni lava tumoro malo lava le whamalosi. Ia malo ono sa i ngaruenga i le nei fo i vai aso, so le manga e fo i manga e fo i lo a fiu mengi. Manga e malu lule eisi, o mpoi vevela, o mpoi vevela mero Yesu. Fia ui e kau i. Me ki Samoa ka me suri. Ka wa olu me se o mangulanga olu o kiwi po ne o. Ai o le tau le nei. O le tau fo i ese fo i le tele sori ngā tulafono lo whatino i ngā tunu. I le tau le nei o no nei le tuoli ese. Moni lau. Kua inga pongi sa. Ma ngai em whanga fonga fo i whafofo i le. Wai le kimu wale ma i ma whanga mal malu. Peila o le sile vaenga o le fesi pisi o mtanga lo. Wai sile ki kero sama. Ma ngai ma i tau o le matala novo manisi fo i o le tātou tunu. Na fo i fifi la kulka. E whatalo whatu fo i nisi fo i o pāanga masani a tātou por kalame i le nei fiafi. Ia, ai sau apang fonga fo le whati. Keiloanga o. Malo la vale ona sai tumona vau. Ia o le mata upul ni la sa fa pe na ona e sau noi. Ia mata tal noi nei vai so tuna i hatu. I tangati ave taval. O le mafai ona lanto ave le taval taluai o le fa so ava ma le tau mafai ava manus. Ia o lo kai se o kai go kungi se ka ka ko ku i se la pe o fa mama nga le numero. Ua feo lolo ar kokere. Feo lolo ar kokere. Ole mana tuar vaenga le aise. Ma se la vai lato o le vaenga pito sililen taua mo le sila fia tatou tunu. O nolo ia inisi o tatou tunu o le ua mai el matanga luenga i tutonu la vai o le vaenga leo leo ilalo a tatou sila. Ai faiti o ina le au mai el matanga luenga o ilato i tonu o sila. A o lo fasua va. Mana tuar tulafono la vai. A whaapea e maua oe pe i se whalabla me fo i le walau mai e le atunu. Pe maua fo i oe mtanga luenga a leo leoro e ngā urua tulou sa mo po e whaapupu i lalo se la au se paka wa e maua e onga. E iai vaenga o le tulafono e te tauna whaatino ina le mtanga luenga leo leo. Mo lusa o ngale mu sa mo vaenga mua mua. E mawhai e mtanga luenga leo leo. O na avi, e kakauanga avi mua mua o i lo lawa po lo mauta. Pe a whailia. O e mahana malama mai manga kuwal mea nai te alala mai a fio ai. E te tau ona ave o ina, e te malo lo le iai. Pe a whailia, waala ona tau fia o ntanga luenga lo leo, wa ovalo ona. O te lo tala noi e lato lo feo i taavali. O te tala noi e lato fo ile le, o la hanga ingu manisi o wo, ingu le paka, po le mea fo inga ingu se wharkalapo po se papu, po se fale fo se ainga, a sa vale vali a te au le fale ala kulua, o mo pale mfai ai vai ona tau avertino le onga mo fa folo pe mo ilo E te tau le mtanga luenga leo leo
ona ave o ilo lao po lo mauta. Pe a faile o la tau sila fia, lo tu atus. E ave o inga ke malo lo. Paua le Samoa. A vatu an tanga luenga leo leo, ai le isi si de fale vai oi. E le ma whaiona atu mtanga luenga leo leo, ka karar whai koku o lo e ko yo, le hai. E te tau mtanga luenga leo leo, na whatino ina te painga i erua muamua. O le amai o te tonu sela an mtanga luenga leo leo e te malo lo ai. Mo se va po o se vaenga leo no le sumar lua i tula. Se ia ke aro whaasua ava, lua. A whai ua whaisi o whaasua ava tele. O le a avisa o lo o i le whalma. E ave va ai ei oe, ma va e a whuilea. E ke ka oko inga ma va ai oe li imta mai tai fōmai. Se ia te alo whaasua ava am wha mautinoa. E le e nisi mwa inga o a whaine lo songa le mu. Mo le sila fiela tātou tunu. O lo whai tio i la tau vuile le mai sol. O lan me wa mai au i angalo o ngā le hai. A mai oe le sila. E leo se sol tulafono le vahenga lea. Pa wale o le vahenga a mai oe le sila. Ina ia tau mwhanutanga luenga leo leo. E pui pui lo songa le mu. E ke ala i ki roro o ngā lea po le ono i tula po le whai tula wakula wa okei oe. E sau fu lada fōma e siaki o te tonu o le sela anutanga luenga leo leo. A umalo le vahenga leo watu mtanga luenga leo leo. Wa seki oe. Pe vili mai fwilo ai nga whapea. So lo lesu e aku ia se umangu wha mon leo le ngā alua le. I ona mako wha aku lea. O le lalo le sela o le wha mau o nga. A whapea mai lo ai nga. E apea mako aku e piki mai. Whafkai. E ma whai ona ave oe. E ma whai lao na ave oe. A ke alo fwilo o nga aili o mai lo ai nga. E ma whai fwina ona release oe pe ave lo e ntanga luenga i whafwile le tari lo whale. E le ai se soli ngā tulafono. E te ono tū wai lumar whamisinonga vaenga lea. Ono lo i eile pōlenga ni sol tātou tunu e ave lo ua ave ua onga. Ia, longa mio ke kūr whamisinonga le hei se ia vanga nā ue whaatino ina soli ngā tulafono Samoa. Ono e tū le lumar whamisinonga. A whai wa mai oe, onga umkwa wha vai a oe lava maros. E te e se soli kulafono le vaenga. E pau wau lea. E leo se kampangi taxin mako kampangi ari. Ioi, e re wha pe a mai e wha amoi kongo se lai manga koe momori o le whati. Su e lo awala le whati. E ku wha leia oi lumoro fisa leo leo. A su e la i leo o lau taxi po lau pasi po lau upa. Ai vaenga i taun sila fia le tātou tunu. A iai se silo a inga i lo maota po lo lau em wheo na va aia oe. I le taimi leo avatu emtanga luenga leo le lei. Ai a le ailo sis. Saulo ka mafuka se le ke moi maru ya mafanga pea uia. Malona i vaenga i a manatua. E le te tau ono ova tu mara sumari lua tula. O e nofo i. O lona winga e te tau ona i lalo ifo. O se vaenga o le ono i tula. O le kemi kongu wana ngā ua manga i o ke e whaasua a vāwuide. O wha pea tula i ato. Se mangu. Saulo lo fale fasi o etinala. Malo va vitai tumana vau. Ile tulanga lava le o le tama fal ava malos. O le to telefo ia ainga a fai o wasu te inga ia o tau mafa ia te mara ainga ile ava malos. Ia ona maule ngisi o threats e mawhai ona watu le tama le sela e malu sela fatua to mail fale pe. Mana tuala. E sela vanga le saku. Ia. A vili martina la inga fa pe se fa mon mon le. O le ufola fola le alfa o di mai mako. Le fu fa le anga vanga o le fale. E ono o tuntanga le ngale le mai lawe. A faila a mai oe. Ai yai mar fai tionga e mana tina la inga ka kur fam singo ngai avea oe onga e kau famaka. Ngai mariela i le e ki kur fam singo. Mana tua o ngal wenga le tanga le ngale leo. O le pui pui lea mo le atunu lau tele. E mai se la to lo a fia. I so nga tu la fono. O lo na winga la. O le temi e fer kako pa ki e o vai aku o valu o nga ma se umang. U fa le anga i tatou mea tō tino, u fola fo le fasi, fai langa vile lo mtanga luenga le lo fasa i fua, au mo se le makud famsio. Ai a fai ua yeini si fo ile lo mtanga o tatou a inga. Ua le fie o vole o ngarka, kai mga e se malfade. E ma fai, a to fo ile mtanga luenga leo leo. E fo ile leo nga o ia fa mta wa. Ako mtanga luenga leo ave ese mai na ia tamfo le e pui ni si o fala bla be ma vesi
ai velo si la tu ai ngai fa malo lo mo le po ale yo se la ka ia malo va tai tu man vau ia I le wentai il pel meta puni e wa mai se tu langa I me tu family violence ia ma report va penai la foi vai asul ma vai tuni e ele po le ngala titile wo ia fu le la tilo ia I vaenga ia o sa wanga tonu ainga ono nisio la to le wo lo kai nem tanga le ngale o le ele ila vele ve tu la fon le stem mo o le ngala o fam talanga la ma mao la to swafa mai so se so nga tu la fon la to tele fatina pe ta yo nisio so nga tu la fon no le wa o mai tonu ono sa wanga tonu ai fa ia si o kasia le ilu fa le fa palangi fo le snap par tanga tale pe kasia le kanga te le io le fa fita ulima te le io onisio sa wanga o la to fatino ina inisio la to bain o le fa no o le polenga la naita o hanisio mafuanga wala I ono o le tulanga le o le sivaenga fa o le vaenga motinoa onisio la to o ye la ma malosi lua onisio la to o masalo salo mai le baulungali le wale una tupul vaenga le ia o le vaenga fule lo masalo salo tina pe ia le fesifa ngumi al kama ia fa kali le se mor kama ri folo fa po fa le ia fa sing ia por tina fo ia masalo salo tama ia wa fa se fa po li po di si fo vaenga fa pena o le vaenga na le lo po le fo le la tintilo le termini la to lo omba to na tatu sil e ki lo fo le sistema mtanga lo ngale leo ele so tu la fo no mo ai angi si sa ila ko so tu la fo na ni sala fo io ta vale ai le ni so nga tu la fo no matu ya na no la to fatino peita o so ku la fo le wa mai kasi ya so tu la fo no le a le tele o le matu ya ma le a faina le wa ni fatino ina o le fa tu anga la tato tu no fa mon mon a faia wa faisi tele o se fa fita o lilo ai ngama o le ma to no lo ma fofa e ton te ma fofa o te fatino ina so nga tu la fo ai sa ili se so ni me se ta no ai fa fita o lo tu pu te minde wa lu po mon ya o le si vaenga o tata no ai se le fini o le vaenga pito silile na tele na bebesi ai o le va un ali pe no tau ele mano fo ia tu lo sa mo mal fa fo nga ne fiafi ia tu nga ne o se tamaita I po se tina fo ia va ku le le ona fa ele e no na to lo ia tamaita ia pe fa fasi va so o nga sa fa le anga me a fale tu lo sa mo mal fa nga la fa si nga fa ngumi ia mana tu o le pu le o tu fa fini o mata o li po tama ho o lo ia ni so ai nga malu pu mundia ele fe no fo la to lo fo tu anga ia la to o tato te fati na le vai mana tu Samoa o le alu te ma fai sisianga fa po li turo pe fai sisianga wo po tinafo ele se vai ngo se solinga tu la ele so tu la fo no le vai nga tu la vio o tu la fo no malo pa walia o le temi fa o limai se si ia lato la vele is po le temi fo fa o limba tamale po tinale I lon to pe fa pe ku finga di sako o eu fai la pe wa ai fa sanga fa si lo to o so ku la fo ko lan me nga we fai o le fo to nga la tato tinu sa ili se so ani sa ili se fa to nga mo ila to lo fa yele va ia a ko ko yo wa ka fa monilo to ne si la le fa fita o lon tu pu mai ono nga yo ino la fa tinu Malo va tai tu mo va o te tel tonu o le matau pulni tu mo va o ele ngata o le aveina o le tamapule tina e loka I sela pe mo le Tulafono a vai o lo ye se nga ni ipo ainga o lo fa pe ona la tau fe ngai ma fa vita u fa peni o le se swani ala matanga lunga le pe fo I se swani e te sila fiaina e ma fai ona sulu ia ainga o lo fe ngai ma fa vita u ni mana tu e te lef so swani ne tu e vanga fo o cancelling po fa tanoanga mo ngari o lo ye fo le vaenga o le victim support la vai matanga lunga nisi o le malo le lo nga le fa tasima matanga lunga le e fe so swani I la to le maftianga
Ai mana misi fesoasoani venga vini merka ko ngumela. A o le lor tali ma fe no sa ili se fesoasoani mo e malainga. A e sele tau o vainga dia. Ono le sile vainga a sile ne ia ile va a inga la vaia. E ile taimi ele fie ele tamaltina. Ai a faina il fana. E ile taimi ele fie ele tama ia podu ngadi la vaia. Fasanga I foloa. So na ta fasilo ta miti o ila le lo mana on tanga lenga fa pe fo le malo e tau fie sa wanga I tonu ai a fe waika se so valvati o le ye fo le tulafono yo no fatino na inisio vaenga tau le ainga unga le ile vaenga fana custody fo le lo tamiti ai o te fa o li me fatino ina se so ninga tulafono mai avele ma vaenga yo no moli ai o ma lo kaina o tanga lenga lo Ia, mahalo whakapetai tu mona vau tele tonu ia o tau manino fu le mai tala vai ile nei fu I mata upu o le ta se e mai la mata upu nei o le la fu tau sanga da tumu tele me tupu I mai se la vai tulanga le ram raids ia o le lima tango ese po le ngoi ia le foi ma tele nei tau sanga o le te lute vai tu reporti ma le news o le foi wa ma to se foi le nei tau sanga la to ia le foi se report le le na tu langa tu mona va o lo tam o lo faianga ngam tanga nga le I tau fi la to lo fe so nga tu la fono nei pa wala lo fa tuanga fa mo le mo a inga ma tu o lo ye o la to walo ma fa na o uso foi ma tu fa fine po o ma tu fo o lo fa so nga tu la fono nei fa mo le e tau no to li putina tanga nga le o lo va ia pe mal fa no el temini le ha afia to te lo tato tino me se la vai la to lo fa ya la to pisini si fa lo o no la to lo tali pena ia ni si fa lo ma ave me to tino pe o lo va ia fo ile fa polina mtanga lo ngal sango le mo tato tino o lo o sa va ni fa la ku fa ka ai o fo la mo lo vale tu sa mo malenga no fa ngai fa tu puini si so ringa tu la fo no ma ave la to me to tino te le yo ngal ngalo fatini nem tanga lo ngale lo te min nei wala lo ye la vale task force up to mo ram rate lo fa yala to so nga mai tele fo inisio so fa ngale o fatino ina ma ko ma wo ma ye mi ngo ye a wori po o tamai tai fo wai e de fa penga o tamo lo fa ngalo ngale a fo tu ngala ba ye ta to tunu fa ye te mana e ta fi na se ta si mal fatino ina sa ngale mo o yo le o so nga tu la fo no nei sila mo lo sa ngale mo a wole velo tom foi ta fi tangatalia ma vaenga e unu la matia ilu songa le mu polo so fu ia karfarika o le pepalo le sfukala ala ma wolo so fu pe la matia e fu ilu songa le mu e ko mo le pepalo le sfukala a lo so fu o le vaenga le pito sili ona e sin to e ave lo fa mo o lo tavale ngoi ia o le fotuanga masani tato tunu fa mo le lokale le ilo sa ba ia ai se alam le a ma fa ona tu tonu lo la po lo mau tale le a fa le e te tau la bona fa insurance o lo ta vale fu le ni se fa fi tau li fa pe o lo tupu e le o se ngoi tu lo sa mo mal fa fonga e sa o lo wa tali i po lo wa fine e no fo tu i le ta vale a wo e fi fa ka di ko sa e le o se ngoi le va nga sa mo o lo ye ni se o ta tu ma tu lo vala ma se fa mon mo walu wakari le usavali ko lui kula o le wole sau se fa mo le o le tawili tu pe ma fai ona lipoti pe o le o sau ngo ila ka ban aya e titile I pe o mane fatal tanoina o lo walo ko maria nga ver ka miki a le sile fotuanga fe te sila fia e le o yese la isene o lo walo se vai nga la tu e forta vale o no ni si o ma tu o lo I te mine ne mani so ta to tau ainga ma aver ka vale ya simi ai le se la isenge la kulola via e le via ma le ma tu te le yo fa fita u le la ya o no winga e man tu e te le ni se tato company insure la ko ke le tavaina se ta vale la via I se tasi le ye se la isene po o ye fo ina le la isene fo le nas o si la va nga ye tom si la tato no pino ta o tempo sola fa ina e tu word na e tu ina ta vale lo uso po lo tu fine aloi ai ke vini meri po ki wango ye le se ngo meri se ia vanga na wa ko se va ia so kanu alu po se kolu fa so le ko sa o e fiu su wa ta lo la na li po ti el tanga lo nga le ai ta la vono fa te ta to wa le si le va nga le o te le ta vale le ua
tosoina le mtangaluenga leo leo. Ia. Ono le aveina leo le taavali le atali i po le afine po le usa po le tua fine foi. Ai le se la isengi. Awa umo na fai whaatonu ngā leo le taun tui tangawhia sisi lava taavali. O ila wha amalulua. O le titi o le avanua e mawhaiona mo i se fsosani mo o e koe wha foi mei lau taavali. Mai le meo lo kaina. Lona me ko kongi o le whaselau. E du sumal valua so fu le tu e tatu taavali tu. Ia, malo whawhetai tu mana whau. Le o tai le mataupune o le isen. O e moni lava e whaatele na tātala noa na mataupune. Tele fo i o ne whaman malama ina le mataupune. Ai ese fo i a awala o lo tele ona whaafsili me le malu le tātua tunu. O mo se whaitai ta inga. O le tangata lau sau nei New Zealand. Tato mo se whaitai ta inga lau sau na sau nei New Zealand e le tausanga e luafsfluiva. Luafsfluiva na sau nei New Zealand. E le amita vale. A le laisene Samoa le nei New Zealand. E le amatalia le lanto process. E le liu laisene. A wo ova ma le sfulu lo masina tu mana o le taimi la nei. O lea ua whaili fitfilinga le tangata ni. Lea ua whaili fitfilinga le tangata ni. O lea ua fia le liula na laisene. Ua fia le liula na laisene. A ua ova ma le sfulu lo masina ona iei i New Zealand. E ma whai ona le liu pelo na laisene nei. E ma whai ona le liu lo laisene lea. Ai uma lo sfulu lo masinga. I lin whene tui whelua i lo laisene Samoa. Vangana et fia malmalama le tātou tunu. Taunu mai lo mai Samoa i le aso mua Januari po le ala la sona taunu mai. Kau lo male lua masina le e ma fai ona e whaonga ina i lo laisene Samoa i New Zealand nei. Umalo lo lua masina le po tau sanga atoa. E le te tau ona e tui whaonga ina laisene le. Wa iei nisi o tātou tunu. Pe ona e tāua. Wa ova masfumare lua masina taluna i New Zealand. Alafu amanga o le liu. Pau wale o le mea tāua. Awane expire laisene Samoa. O le vaenga petu silinan tāua. O le si vaenga. O lau teilu ala e inisio la to la nam whaina li liu laisene. Pe waku masfumare lua masina talu ona i New Zealand nei. Mane laisene Samoa. Pau waolea. E le mwhaina e tue whelo i stavare. Pe au masfumare lua masina. Ono na winga la. Pe ora whautuanga masani. Ono lo masina i New Zealand nei. Po le fitu fo. Wata tauna e ma fofau. Kung whali di ulo lai Siki. Wai, e whaisi vape o le vaenga na peon tātou tala noa ai, whali wina lo lai sene Samoa, mai lai sene New Zealand. Olo na wingala, e te tauna vape whaile vaenga na. Ia umai whasulo masinga, Wai kamida ko whaingofia, wa furila o whelua i New Zealand nei. Wai kumaro sulo masinga. Ai maua o Siki. Ia ole leo o malama la i le namata pa fetai tu mana ole a faila o lawe e nei New Zealand o lawe fia tau la mo sutinga lawe na lawe sau mai Samoa love suriva le wina lo lai sene o tele avitavale a leo fia amante lo process e lawe fia amante lo process e fa li lo lai sene ona o fa pe lo o le masina fo le o le expire lo license so malanga i sa mo fa fo license o to sa ni e ma fai o to malanga mai nei pe to sa mai sa mo to fa fo le fulu lo masina le na pe mana tu le so si time ya a se pe te sa mai sa mo ni sila nei sa ke ka fa pe te sa te ala la ni sila nei me se la vela to lo me ta fa e tau mai le sona e tau no mai la fulu masina ai sau i wa imsia tina o ainga o marco masinga ko fia le vai na ia lu le o le aso to fo i mai e to amata fo li fo masinga o vanga la ia se tau e ton sin fia ta to ai le ka uai i la to ile io o Samoa ai mai le singe mai Samoa di manga ia nga vai e le ma foi ona foi le vai ngona i ka winga vai mana tu la vai o le tulafono le nei mo i la to le wa mai Samoa le fa mai New Zealand ala o mai Malaysia ni Samoa ai le lungo fo lungo ngi ai vidi lo soles mai skale sing Samoa ki o fo we pe fenga de vai e so tulafono le vai ngelo se vai nga ton fati do malova te tu mana vau
o le mataupul nei ia o te lo o te aliuia o te aliuia o te fu ia fia lo wa amatana to ia engaruenga stemi luma e fu ia wa onga lo mafana a o le pea o le e fa au le mele nei o sipika le o kele ve onga tama o chailing o mafa le o kikele o le se tulanga ma se sosoni leo ile tulanga liman mata pu nei fo mo te mo man tu on version se ver tu nei le nei ni sur tato tu no vala mai pen fengo mai se tilo e si akela to ta vale lo manga va ko isala sa ve sim tanga luenga speaker ve sim tanga luenga mo li sa le tau no lungo ta vale ava ko mar sala facile o kala ono no winga a fai wa tau fi ni sim tanga luenga le lo fatino ina o ave se ni vai o tau o le vaenga pito silin fanga tal tato tunu le stemi ai se e le taimi e fia tonu tanga luenga le lo ya to ave ese pa ave ese ia fuile ia moli po speaker fo pa wala le va kula usala a umona ave ese vaenga ia ona e sa le lumonta o le official le siaki po o le pepu e fo ia tona la folia ai li si taimi ele ngata na vatula usala ai fa pipi ia lo male stika ho ile lanu piniki pe lanu mea mata ilungo losa fai lasi yunga ngol vaenga le wa ina e mafai ele mafai ai on ko fe alwa ila tabal se ilonga e fa le mea ia wa fai ona avelo la ia le vt and said ele ave ai se siau kama masangi pusa winki e fai pepa e to e fo ila vale vt and said la to te fai pepa tabal ke oloinga ia e makua ilo le la tau ia lo safa botino o sa ngaremu mai pe ia se me o se la mo puele me kokongi ia lo no winga o fa si tele o le afia galo o ye o le fautuanga la ia fa mon a fa te si la fia o vaenga lo e fa pi ia ta vale o sa ngaremu mai o vaenga ili sa marka vale sa ili se so ngi pe fa pi pele ile fa pe a fa ta wina fa lolo ona fa tanga ina ile ona fa pi ina ile ngolo sale ai ile fa pe ale e ke la ko fa ka me le rep ko na fa pe la ila la fa pi sa ale sia ki mo po fa tanga ina me se la va nga ya o ka ko ai ko fo ye tulu sa mo fa fonga anga ka ko so po vi mata to angelu po po so fo ngo fa ya pa au mo fo o tato o afilita e fa tanga ina le va nga e fa se la sala yo na va tun tanga lu ngale le fa tunu ina e avisia o tato mo li umi fo ie le lungo ka ko ka vale maru mo tato afi ile fa tanga ina fo ile vanga e ia ile malu si angam tanga lu ngale leo e avisia o tato pa u wala la mai fa fo ile o ka va ina i se kalipa e vanga e fa tunu ne o tanga lu ngale leo e la lo tulafono e avisia vanga o lo no wingala e te tau no sta ia tato tunu o le si vanga lo va ia te le te mine fa si pongi sa kili o kiwaka fo io tatu ta vale mana tua ia e tau la fo nei numero fa tu la fo nei net tau e sa idea mo po le ale numero po le ale pong sa con pong sa e ina ia talia tu la fo no ale ai ia me fai en tanga lu ngale ono avc ia fo ia vaenga ia mai losa ia pe pa fo me sa sala vaenga la ia tau si le tatu wa io wa upo mongia so che lor tu be mai no me se on telo tu pe peno ta wal vai sol nele no meni certa tu fa se la mon ku pusala atu watu le fatananga ia tu e po se ava novo lele lu sumal valuaso pe limas fuluono aso e fatino ina ile ngalu ngale fatino ai fa mon mo sama o ke vidi me ke un o lu sulu iba pe to sulu aso o malanga e fa gita ia fo ile no auto e tamo fai se so ni moi pe fai o le version que ninga mal malo sur pe pa ko sabia que e de ila fa con i pela fa se la o le sire vainga fa tu wina o en tanga lenga le ave ese mori e le o le kapepe ave ese wai le ave ese a ko an mori e le o le tapeina pe ka kipi foi pe ave ese wai o speaker le e ave ese a ko a speaker o no winga e tu e fa fo ile tavale i ona falling tenga fa ka wa me malo fa vitai tu mo ia mo livu ia langu mai luma headlights kama ele ingi headlights langu ele ingi headlights langu piniki ele ingi headlights langu me maka pe lan mo na ni sila nei mana tua o le kilia lava ia mar kama fo ko ki ka langu mo lia pau yo vaenga fa tanga ina se ia
se ia vangana, mo i se wha maunginga, o mūria ang sau markawale, o mūria o leo i whatananga e mwhaiona whai e ilungo lo sa, ale kako salanga la vakuia o le meli le sidima, so o luna winga la e isi mea e whaatanga, whiangale e dependa i lau tāwale, po lau sa, tumana tua, whai o lea e whaia nisi o vaenga wha apopo i lau sa. E iei le vaenga e ta o le low volume certification e te tauna whaia. E te tauna e whapipi ia, o na avele e whai le pasinga lea. E fitu se la mon tupu e pasi e le tāwale. O na tuu leo le apa o le whasi apa i tono o lau sa, e wha mauti noa e me wha i loa mtanga loa leo leo. O i, o mea ka vale o le tāwale leo. Leo o mo na pasia. O leo whaatanga ina vaenga le lungo ka vale. Tara whataita, o le tāwale e ono o ngā umu. A ua mana o le stanga te whaavalu o ngā umu. E mana o mia vaenga lea le low volume le certification lea. Ina ia whaatanga ina i le tāwale o na whaanga ina le awhile te le atu. E fo isi vaenga e mana o nisi e sifi wha mawurunga o lātou saa. Ia e oro li sifi ngakai. Ia wataulo na sa ili vaenga lea. O vaenga fo ia mawhiona pui pui a ili tātou tunu. Mai le mau o salama mau i seleni. Wa ia ile taimi. A whape whakungi o e te leu sta ia. Whakuer e le mausi angal mtanga luenga leo. Ia vi e selor kai mianga. Wha maruru o tulawalanga i nisi. La ko kase ia se amaka ko waya vo ia. Ia ono lo fa tamala. Ai taula fa Samoa o la fautuanga fa mon mole. Taula vona sila tuto ai vaenga ia masa ili mo se fatana. Sa wale ia Maria la ia le. Ko i kiu kako ai ko ngora ko pa. Ma lo va tai tu mona vau. Ai tau lunga le ta por clame fo mole tu mona vau. O stika ia na sa no. O le stika me mata ma le stika pini. E se nga o stika. Ia te rele se senga. O le stika na me mata. E ta uma iai. O vaenga o lo pipi i po fa popo i lunga o tātou tāwale. E le o nga tasilia. Ma tulafono le malo ni sila regulations a New Zealand. E winga i vaenga i se whera tāwale. O le piniki, ua mauki ngoa, ua le to i se whela usa, e to i whelua i lunga la wala, vaenga mua. Ua ko i la mole mole a pa ua kako ka vale. Lua, ua ko i pala al tātou tāwale tulu Samoa. Koru, o iei nisi o vaenga, fulele ua rifi, ai le palengi. Po o iei nisi, po ua tunu tanga luenga leo leo. Ua mako i le se whera tāwale leo to i whelua i lunga la wala. E le ngata mo o ia lau tili. Lang mea maka, pe a whailea, o iei nisi o vaenga pelan tātala no ai, o whalau ki kele pāu, o iei mōli, o iei sipika, o iei a tātou ngaki fo i e pengi maka kaora ma ai, o i nāim whaunga o nā watu le stika le lan mea mata, o stika o mai elua, e ielu na whaasalanga. E o watu male lima se lau tala, le sala, pe a whailea, o la e kaunga e se le stika lea, o lo no wingala, umalo na fai mavaenga o le tāwale ua i loa Siki. Ave i le VTN said, o la tau le to e pasi inda le tāwale. Ma o i la tau fu i le i lalo le tulafono. E whaatanga ina ono la tau ave se ina le stika lea. Ai aua ki e kaunga ave se le stika e pelon kanga lunga fi mo lau whanga. Awa e maua i alau sanga. Mara waptai a tumana vau. Te aele i whataulunga ina tā por kalame tumana vau. O lea e tūla e mai se fesili mānaia i le tā por kalame nei vanga lesu. Ia, e se tansi fo i usu. Whamai lona fesili. O au le second offender i le drink driving i le vau le whāntau sanga. E fua le whai unga i le previous conviction, pe fua i le malosi a le whamasino whamonmoni. Ia, fua le vanga mo, e o mo vanga i e lua. A whai na maua o e whelua i ona. Ko e maua longa lua. Ia, e iei mea ta o le first and subsequent, o lona winga. Nga maua mua, a le ua mako e maua longa lua. E iei lona fianga mo o ilu mo le whamsinonga. E whai loa mai ai, te lo sama ma le whawhaanga ma le whai o na tātou sini. E kere o sala mo. E te o lo le vaenga lona tolu vole, le ta ua lo le second or third and subsequent, o lona winga. O whakele inga halo le sala mo vole mo le tali ina le vaenga. E iei lalo na fianga. Na lupu moni ale na. O le taimi e whai le mako li poki, e awelu mo le whamsinonga. E whapea whainga li poki. O isa ako, sa maua o whelua i o nā i le lua a whelua suma tolu.
O le malo sile o le avasai ai. I le lua afe lua sumalfa. O le wako e maua whaalua i isa ako. O lo ofea lua i ona i le tāwali. O lo na winga. E whaalau mamtanga luenga leo vaenga ia i le whaamsinonga. Ia lātou sila fia e manatua. E ka kauunga whai a matala se whaamtalanga po se aka hoi lele i le whaamsinonga. Ina ia man malama. Man malama le iai. Okay. Ai, i le whai unga lava ia. O le whaamsinonga. Po le whaamsino. O i le whaamsinonga munmuti. Po le ala le te leo vaenga ia mātou te avatua malipoti. A o le whai unga lava ia le whaamsino. O i lai lasi iai. A o le whautuanga lava ia le tātou tenu. Mana i sili. Esen mana i sili. A le wa mai a. A whaiwa si la fia na maua mua oi. I o le sasi. Maua longa lua. Pe ia ue whare kia. O le na wingala. E tilo i elm tanga luenga leo mal whaamsino. Ma i sili. Ma lo whapetai tūmana vau. Ia, tali tonu lau tātou lata i le taulunga fwoi a le tāporo klami le neivanga nesu. Ia, o leo fwoi wo o le weekend. A tau le weekend o teimi fia. Ia, o nisi fwoi o tangata o le ala tō la te ta whau. I le puana ni o le asfau tuanga. Ia, au ai lau sunga i le isa tini a wā fwoi le malu le whafonga mai mo malu tātou atunu. Isaac, lua vaenga bavi ai fia whamamla mal tātou tunu ulanga. O le sile vaenga o tele no lo kaine le tātou tunu te mine nei. E iei le vaenga le mo i lātou lo nufo wawa i le te mine nei. Le lu whapirtani lai on bail. O le whautuanga Samoa whamolmole. E ta tau ona e usta ia. Ai inga o lo nufo wawa ia. A e le usta ia. E ono luka ina o le mtanga luenga le leo mai e oi tono le whamsinunga. O le winga le whamtalanga. A whai o se vāo ka ua Isaac. Wa batu le whamtalanga le leo po le whamsinunga ia te oi. A wangi e fiso o tai a Siki se ilunga la ba kus whakanga. Na e text mai e te apete walau mai. Ua e le usta ia. Ai a inga o lo nufo wawaia. O lo na winga. E lo kai o mtanga luenga leo. Pe maua fo e awawi o nau e tūt whamsinonga. Ai a mai ni se o nufo o ia inga lo nufo wawaia. A ua te whelua i sta wale o nā. A ua e te tue tau mawhaine se awa malusi. Ai a kumkanga luenga leo ai maua oi. Ua e le usta ia. Ia inga leo nufo o lo nufo wawaia. E ono luka inai o mtanga luenga leo. Nai vaenga lai tia wal whaingo fia ia. A whaiwa e lo e sasi. Waka unga vidi mtanga luenga leo whai lo e ua e sasi. A whaia e le i lo mtanga luenga leo. I kakalo o mungi i maua oi. A o teimea maua mtanga luenga leo. E te le whawhitau. E te le whawhitau. Mai le leile alipoti. Mo oi au lomalo whamsinonga. Lua. A whaiwa watu e ele vanga ne tau tu sai. O tu sai. Pe a whailea sa watu la se te tūla i whamsinonga. A wa whir whamsinonga e whakari oi. O ele sa e iei ne mafuanga. Onisi unkwa i ngaloa wangalo mo ia lua. Onisi unkwa ili whaare kia. E ono sa ili o mtanga luenga leo. Ma loka ina oi. Pe a whailea o i ese tu sai mo oi. Ili whaaperitania. Wa yese warrant for lele to arrest wa yese warrant e su mtanga lunga le lo fautuanga le Samoa. A fau e alu i Samoa. Wa faisi uminga i Samoa au ngalo ya o le sa yelo lo famsinonga. Wa ka kaunga e sa mo le official le e tau yai fa maruru aku. O le fka manku ngi alu famsinonga va son ke ngi alif tonu mai. Ona avele o mtanga lunga le process in ifa ke elevang ale ai. E ono o atun tanga luenga le sa ili o e loka ina mai. Ina i e tūla ilu mal whamsinonga. Nei vaenga lai tina ilu. Ia, mo le nei weekend Samoa. Ia, o le awa malos. Pela pan tatu tala no le teimu o sola. O le si lea whaponga i o le te leo whaafitau. Lim whaamala vei tono ai. Ka maftanga whapea fo i tono nei e tunu. O le whautuanga masani a whai o la. Whaisi pāki. Mai mua saunga le mua anu whanau laiti. Monilo. Wa i tatu ta mamtina mātitu e taun abele tatu whamua. A whaia ke vai aku fuilele wala isi se vai ia tina tamam tua ia po alo whanau. O sa ilu fia pāki si aso. Mo i lātou lo whaia pāti o lātou lao mamau tolo mea lātou wo. Ia mana tua o oi. O oi le ke vai ia saunga le mua i lātou lo taf o la tau mawhaina lama malos. A kusa le wharkalapu. O i lātou i ona wharkalapu ia. O ia i lātou le pulo i lātou fu ulo vai i lātou lo tau mawhaina lama malos. O le whautuanga e te tau o na usta ia. A whai wai aru ka whaadwhalo so
o so tau ainga po sa wo a fa mai lo se wala vale yo ko Ia, nge ska ma iui. ai ale ai yo no winga yo ngo bolim kanga lo ngale lo ko lo ka mai ya a fa la tama fa ina lava malos a wa tato tau no tango fia tato ta vale o te fa fo ina lo sa so sa pasi so sa taxi so sa upa o ke vidi mai ke ulanga mai o lo katsela su ese tase mo molina oi o te tango fia pe te fa fo ina fo lo sa a fai fo te sila fia o ia inisi o lo to o ta fa o le la ka fa e fa suava on sa ilo fien tau nei isi tangata ele o tau mafaava e mafai ona la to wo fa tasi mai la to la o ta fa ina ia mai tau ina mai isi le to o le la to sa ngale mu ai kelli o fa fika o le no tupu alva nga pito silin tau asi o ki o ngar fa la ko fa mi sai lo to ro mala fa na poro wai ai lo fai si kelo o le so leva malos sa malo no a fai fu te sila fia wa ma fai si umu la fia ma ia singa fa pe kolu pe lua pai lo so malo no al fale o ko le kafa malo te le nefia family le tu tato tino nga tu fo ile nei weekend mo se weekend fia ma se weekend manuia le lo fo le tua o le o lua tasi o valu faiva e mo le so sani mo sa mo so la se vai ngai te fia mala mai la o ya te tau me se foi vai ngor tu la fono o le tas ya faile o ia se fa fita o li fa fo se yo lo tu pu le temini o la matia ia le soifua la matia e fo ia lo sa ngale mo me to tino o le tasi o lima ni sile o numero am tanga lenga le te lipo tina ini se vai ngai te fia tala no ai le o se fa bla fa fo se family le tu tato tu no weekend family fo le tu ya lo so Isaac Faftai la inga ne weekend tato to le fo le tu le vai se fo tato to i fe lo yai ia le nefia fi so i fo mai manuia ia so i fo ia le sunga ia tumarvao ia Siki AH-SHEW le lisa tini ia o le numero mo tuai a fa lo ia sif so swani o lo e fia o lo ma na mia ia po e sa ilia ile nei vanga ile nei taimi ia o le numero le sunga le lisa tini o le olo tasi va tasi o valu faiva olo tasi va tasi o valu faiva ia le numero le lisa tini e te mo tuai